Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así aziya Muhammad Shakir Arkani. Aziya onoráre kissú hotábattára hoiyúm. Añárar ziín niki nobuzédde, obuzá añárar Rohingya mozulum asé, iínoré kissú hotábattára hoiyúm, buzí fare dé goríyoré, ar nobuzíleyó buzíbolla Allaye toufik dibolla dua goríyum. Mor bái ain, añára aziya zedún niki fítana añára baráir, añárar koumor bútore, iín beggún añárar koum 100 mazé, 100 mazé ekzone fítana baráir. Yar bade ar zedún asé, edún beggún zibá niki añárar Rohingyalla híru neille, híru guitte, íbar fokké goríyoré beggúne abas tuler, nizor dile nohoileyó mukór zuban óile dile, aindila goríyoré abas tuler. Mor bái ain, úde, mukór zubane zodi social media mazé zodi arsa arsa goríyoré, ar bar bútottu ar mikká zaiyóre ekkán, ibá arsa asé néki? Nái, mori giyói. Keéttu asé dé. Eénten hoiyóre hodin, añára Rohingya koumor bútore hodin, imanor komzur ói giyói dé endila hodin bái ain asé diya. Ítarare hoóidde, añára zodi, añárare zodi Rohingya maiye zodi sóiyi gorí, zal moris háiyoré biyaiyé dé zodi endila ói tákile, aró zodi iman, ekin, eklas zodi zar bútore asé, íte honódin hotá yián hoi no faribó, e arsa nái, arsa, maincóre da endila adikká uggúa bolar bahama oindiyóre endila gorí koumoré zulum gorí giyé goi, hotá eén hoódde yá mor bái ain, onorá íine ekkán ekkán kiyal goríba, aziya yara gorí bad do, aziya 2019 foijjonto añárar mujahidi ókkolore onorá foriso fofan, añárar Rohingyar bútottu hoó no foribó. Kiyólla hoó no foribó dé, ziín niki Mog Bormar ó dhula bói ókkol, onorár ziín niki, onorá ziín niki ustas manor, íinor mukóttu, bengor mukóttu baricá neele. Hotá no buzó? Añárar Rohingyar torfóttu, añárar híru ókkolor torfóttu yián no nelibó dé, aziya añára yiáñt eén goijjí, hotá yián no nelibó. Mor bái ain, bengor mukóttu baricá nelibó dé. Onorá ziín niki fir manor, ítarattún. Onorá Allar waste zedún niki Rohingya koum asó, Arsare, añárar Rohingyar Arsa íba honódino azi zai no faribó. Íba añárar Rohingyar Salvation Army, íba honódino azi zai no faribó. Zeto zone zoto dhoilla goríba goró, honódino azi zai no faribó. Onorá zedún niki munafiki gorór, 100 mazé ekzone goríyoré, 1000 mazé 10 zon goríyoré, ziín niki munafiki gorór, aziya Malaysiattu gorór, aziya ukkáttu gorór, ikkáttu gorór, iín beggún onorár golti, onorá ekdin ne ekdin tháar faiba, onoráttu buzíbolla bicí dorhar óiye. Mor bái ain, onorá Malaysiat asó, dhoóñr decót, onorá aziya endila gorór. Arekkána zodi giya óile, onorá Malaysia mazé tái faribá né? Malaysia mazé tái no faribá. Kiyá onoráre latti mari mari duñrai dibó. Hás gorí añárar Malaysiar mazé bái ain ziín asó, iínor hoómodde, mor bái ain, onoráttun, añáráttun, amiror etaat maniyoré, í añárar Salvation Armyr etaat maniyoré, añáráttu ki gorá foredde? Nizor kún diya foredde, nizor lou diya foredde, nizor zan diya foredde, nizor mal diya foredde. Mor bái ain, añára ki gorír ehón? Zar boittate munafek ókkolor rasta lamiyoré añára ezzone ezzone fing marir, ezzone ezzone munafiki gorír, ezzonoré ar ezzone dóñk dir. Mor bái ain, honódino dóñk diyoré kessú gorí no faribá. Ekmatro zodi Allah zodi razi tákile, Allah zodi añárar uore zodi Allah zodi razi tákile, añárar bái aindor uore zodi Allah razi tákile, honódino onorá kessú gorí no faribá. Zedún niki añárar Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol asó, onorá ekkán hotá kiyá rakíba? Aziya añárar Rohingyar Salvation Army re, añárar Rohingya maa boinainde, ene mugorottún zamaiyainde arsa gorer, zamaiyainde endilla tonzimore muhábbot gorer, onora añárar maa boinaindottu muhábbot nai de yián 100-te 100 añára dekír. Onora ziín niki fáçai gorór, onora maiyafuaindóre hoiddé, onora maiyafuaindé ziín niki fáçai gorór, Allah nosóibo. Duniyai banaiyé diyé maiyafuaindóre loi, duniyai báñgibo diyé maiyafuaindóre loiyóre. Onora ziín niki gorór, iín Allah nosóibo. Mor bazi ól, mor maa ókkol, mor hála ókkol, onora Allar waste fañs wokto namás fori fori, añárar zibá niki Salvation Army asé, añárar ARSA asé, ibálla dua goró, zeén niki zoldittú zoldi Allaye añárar maa boinaindór onorár ziín niki ijjot luthi gorí felaiyé Bormar hókumote, iínoré bodola loibólla, añárar mosóit modorasar bodola loibólla, añárar gura gura maasum baiccá ókkolor bodola loibólla, iínolla añárar báiyaindóre toufik dibólla, añárar báiyaindóre endilla hímmotoré barái dibólla, añárar báiyaindór takotoré barái dibólla, endilla fottí ekzone dua goró, faille male modot goró, faille jane modot goró. Iín óiye de Kuran hádisor hotá. Añára zodi zetodin niki jahátor elan fúniyóre jahátor rastar mazé añára zodi ze honó kiya, ze honó musolmane ek thiañ zodi añára zodi jahátolla zodi hóros nogorí de zodi óile, íbar hísab kitab Allaye hácor maçor mazé hámaka sual zuwabor mazé dóra hái zaibogói. Allaye hísab kitab goríbo de thaimor mazé. Ze honó maiyafuain morotfuain zodi musolman zodi ói táko, onoráre yián añár torfóttu mesej didde yián fas mesej. Onora zedún niki maa boinain baf báiyain ókkol asó, añára Rohingyar bútore, onoráttu eén ekkán dilot ana foribó de, añárar ijjotoré hári loi félaiye, añárar maa boinaindóre añzáiyore aijjó foijjonto rep gorér, zena gorér, añárar maa boinaindóttu zodi iya ziín niki hefazotot asé, iínottú zodi añárar maa boinaindóttu zodi yián zodi dilor mazé tákito bóli, aziya fañs wokto nomásor mazé añárar ARSA tonzimolla, añárar Salvation Armylla fottí zone dua goittó, ar nofaille ek muçí soil dola gorí óile añárar ei jahátor rastar mazé endilla modot ókkol goittó. Mor boinain, mor hála ókkol, onora yián beci golti buzór, onora aziya hoór, aziya Bangladecor kemot zaiyóre hoór, loór, cúndor gúnzor, terfalor sánir tole. Mohor cánti noó. Nizor gór nái, bari nái, arekzonor dhékka hoór, arekzonor mutki hoór. Ontún maincé aiyóre dóñk der, dola marer, eén gorer. Haré bazai dór onora? ARSAre bazai dór. No, onora ziín gorór, munafek ókkolor talot baziyóre onora ziín gorór, iínor hísab kitab eddin hácor maçor mazé onoráttu zora zora, zora zora diya foribó. Añárar maa boinaindóre aññí ziyán hoóir, yián añár hotát zodi golti solti óile, dhoóñr dhoóñr alem ókkole fúnibo, dhoóñr dhoóñr ulumaye keram ókkole fúnibo, ítara zodi añár hotát zodi golti ói táke, ítara añáre komoror mazé cúndor gorí hoói aibó. Onora Allar waste, añárar zedún niki Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol así, añára ódode nizor ziyán niki ijjot hái félaiye Bormar hókumote, nizor ijjot ziyán niki hári loi félaiye, nizor fuain sáin gura gura masum baiccá ókkol oinor mazé fura di félaiye, nizor soida goijjé dé endilla mosóit modorasare thala mari, cúor ókkol faler, eén gorer, eén gorer fura di félaiye. Iínor zodi onoráttu zodi gairot zodi táke, onoráttu zodi gairot zodi táke, Allar waste onora iín beggún monot gorí onora ze zentú faro, ki maiyafuain, ki morotfuain, zendilla gorí faro, óin gorí jahátor elanor mazé, jahátor rastar mazé onora ek thiañ faro, dui thiañ faro, mone hoilé jan faro, mal faro, fottí zone endilla jahátor rastar mazé Allaye onoráre hóros goríbolla yó toufik douk, onoráre hóros goríyore yíanor bodola Allaye hácor maçor mazé onoráre foil hátaror mazé tíya goráiyore jonnotor Ferdusor mazé zaga douk. Añárar zedún niki Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol así, iíne beggúne añár e mesejcán fúniyore fottí zon zon ibirit hásil goré dé, añárálla ki gorér, añárar báiyainde, añárar mujahéd báiyainde, añárálla ki gorér dé, añárálla ki gorér dé. Aziya murar bútore gúnzar, murar bútore háçani gorér, zukore hábar, fukore hábar. Iín añárálla buli gorér dé, añárar mosóit modorasalla, añárar fuain sáindolla, añárar ijjotolla. Mor boinain, mor bazi ókkol, Onora Allar waste endilla búl daranor, búl maincór, golti maincór, gollot maincór, onora honókkan hotá fúniyóre endilla gollot kam ókkol nogoríba bóli añí acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile añárar areggúa cenel asé, añárar Rohingya Faruk báiyor. Ei cenel luwar mazé onora góliyóre sailé añárar báiyainde, añárar Rohingya báiyainde ziyán niki nozane, yiánoré zanibólla endilla goríyoré bídiyo ókkol asé. Añárar Rohingya báiyainde boóut torika ókkol nozane, boóut telifónor, boóut intanetor endilla kanun kaida ókkol nozane de iín, endilla bídiyo ókkol añárar Rohingya Faruk báiye onoráre, añárar Rohingya báiyaindólla endilla goríyoré modot ókkol gorér, bídiyo ókkol lamai der. Onoráre ei zodi añár cenelor nisottún añárar Rohingya Faruk báiyor zibá niki cenelor ekkán giya diyum, yián loiyóre onorá mariyóre eçé zodi gólo, onorá añárar Rohingya Faruk báiyor bídiyo ókkol iín saiyóre nizor ziyán niki dhemakor mazé nái, yián dhemakor mazé gólai faribá. Ar ziyán niki nizor akkóle nodórer ham ekkán gorí nozane de yián, onorá yián saiyóre onorá ham yián cíki faribá. Incállah, onorá fottí ekzone añárar bídiyo iín saiyóre onorá fottí ekzone amol ókkol goríba. Yar bade onorár muntu añárar Rohingya News Arkan TVr hóbor ókkol, muntu noya noya hóbor ókkol saité mone hoilé onorá subscribe goríyo, like goró, share goró.